Tere! Täna saadet alustame Majasmuga kohvikus, mille teine korrus on üsna hiljuti läbinud uuenduskuuri. Lisandunud on uusi detaile, kuid alles on jäänud ka palju vana. Veel saates tulekul. Tutvume raadiomööbliga. Räägime spoonimisest ja spoonikahjustustest. Vaatame, kuidas panna diivani põhja koti riiet. Kuulutame välja eelmise vaatajamängu võitjad. aastal ostis Pikk täna 16 asuva kinnistu kondiiter Georg Johann Stude ning lasi olemasolevate hoonete asemel ehitada arhitekt Nikolai Tamm seeniori projekti järgi suure historitsistliku stiilis hoone. Esimesel korrusel jätkas juba 1864. Aastast tööd alustanud ning kuni nõukogude perioodini tegutsenud kuulus Stude kohvik, mida täna tunneme Majasmoka kohviku nime all. Majasmoka teise korruse kohvik on aga algselt olnud hoopis firma omaniku Georg Stude perekonnakorter. Söögikohaks kujunesid ruumid alles 1980. Aastatel, kui arhitekti Tiina Linna ja sisearhitekt Jaala Puldase koostatud renoveerimisprojekti järgi 1978. Aastal renoveerimistöid alustati. Siis oli siia kavandatud, et all oli siis kommipood ja selline tänavalt sisseastumise kohvik. Ja siin üleval oli selline pidulikum, valgem lauas teenindusega kohvik. Tuldi sisse praeguses sellest Majasmoka Martsipani muuseumist. Seal oli Sveitser, kes võttis su mantli, pani selle ilusti valgesse kappi, pani kappi lukku. Ja kogu see interjöör oli selline valgetes ja helesinistes toonides. Ja mis on nüüd säilinud sellest kujundusest, mille omal ajal tegi sisearhitekt Aala Puldas, et mis on nüüd säilinud sellest, on need siseuksed, lambid. No selle ajal restaureeriti ka kõik, et kogu stukdekoor, kõik karniisid. Kui palju neist nüüd tegelikult on päris autentsed, seda ei oska enam keegi öelda, sest et kui palju need järgi tehti. Aga sellised on nad siin majas olnud. Ja Aala Puldase poolt on kujundatud ka need valgustid, mida me siis nüüd uuesti restaureerisime ja natukene kujundasime ümber vastavalt siis nendele uutele vajadustele, et me panime siin nüüd LED-lambid sisse ja nad on timerdatavad ilusti ja tehniliselt on korras. Kaks valgustit valges saalis olid selliste aukudega, alt ja mummudega. Siin seinte peal on meil pildid, kus on näha, kuidas nad kunagi olid. Ja mummud on säilinud ainult sellist väiksemad, mida me lasime juurde teha. Et tegelikult suur abi oli Tõnis Vellamalt, kes aitas meil renoveerida neid olemasolevaid valgusteid ja lasi juurde teha. Andis palju ideid. Lisasime sellised valged kuplid sinna peale, et pirni ei ole näha. Ja samuti Tõnis pakkus meil koridoris galeriis Estonia teatri vanad plafoonid. Ja samuti on Erkeris selliste seelikutega klaas kristallidega valgustid, mis on taas kasutatud. Eelmise interjööri heledate seinatoonide asemel loovad kohviku uues kujunduses õdusust juurde pisut juugendliku joonega ajastud ruud tapeedid. Jah, tõepoolest, et sellised soojad, mõnusad, natuke juugendlikud tapeedid on siia valitud, on see nii? Natuke ta on nii. Ja need tapeedid on kujundatud sellel ajastul, sest et ja pärit on nad kõik suurelt teolt William Morrise kollektsioonidest valitud. Kes siis tollal oligi selline suur tapeedikujundaja, dekoraator. Nad on mõnes suhtes selline täielik klassika. Tapeetimisega meil käis suur arutelu, et kas tapeetida ukse paled ka ära. Sest et juugendile omane ongi tegelikult see, et tihti on ka, kui on sirged laed, on ka laed tapeeditud ja ka ukse avad. Aga siin meil tekis lihtsalt selline vastuolu, et kuna see on avalik ruum ja kohvik, et inimesed hakkavad nühkima nurki ja sellest tapeedist juba varsti midagi järgi. Ja siis meil on kõik ukse avad sooja sellise šampanja tooni värviga värvitud, välja arvatud siis väikese punase saali ukse pole, mis on siis lillakas.
see teine korrus nüüd jätkab mõtteliselt eks ju esimese korruse stiili? No ta natukene jätkab. Aga selge see, et ta on ka täiesti erinev. Kui esimene korrus on selline kohvik, kus me astume läbi, hommikul sööme, joome oma kohvi, saame ühe saia, siis see on ikkagi selline koht, kus on mõistlik istuda pikemat aega. Siin saab saate ka lõunat süüa kergelt. Et, ta jah, on ühest küljest ta nagu jätkab, teisest küljest on ta nagu, täiesti eri. Soov oli anumist kohvikut edasi arendada ülemisele korrusele. Ja no muidugi see oli selline aukartust äratu ülesanne, sest tal on ikkagi kultuuriväärtus. Ja see on väga konkreetselt ajalooline interjöör. Et üles oli see soov luua midagi hubasemat, soojemat ja samas ka sellist, kus et siiski kohvik, kuid et saaks ka sooja toitu pakkuda. Ja kui ruumi planeering jäi samaks, mis siin oli kunagi Stude korter, siis idee oli see, et need kohvikulaudu saaks ümber tõsta siis vastavalt seltskondadele, kes siia tuleb, et oleks ka suurematele seltskondadele võimalik siin tekitada laudu. Teda ei saagi määratleda päriselt juugendina, sest et juugendist on asi nagu tegelikult suhteliselt kaugel. Pigem on ta selline historitsistlik, nii nagu see kogu hoone isegi. Ja see, et ühele historitsistlikule kujunduses on mingil hetkel tulnud peale kergelt juugendliku mustriga tapeet või juugendlik laeroseid tavaline, sest see toimus tavaliselt remontide käigus ja iga asja areneb. Ma vaatasin, et siin on igas toas on erinev rosett, erineva stilistikaga. Miks see nii on ja millised nad on siis? Miks see nii on, seda ma ei oska vastata. Et kunagi, kui siin läks suuremaks restaureerimiseks, siis siin taastati ja loodi selle interjöör, nii palju kui siin oli üldse taastada. Ja siin ongi igas ruumis erinev, et siinpool saali on nüüd selline juugendlikum ja mida rohkem paari poole seda neorenessanslikumaks see läheb, et lopsakad taimed ja lehvid ja leheornamendid ja selline, siin on näha seda just neid erinevaid stiili näiteid. Maiasmok ongi selles mõttes hea näite sellest, et kuidas saab erineva stiili elemente kokku segada. Ja samas jätta sellise ühtse komplekti, ühtse mulje. Taaskord oleme tulnud oma saatega siia Kanuti puidukonserveerimise osakonda, et jälgida järgnevate saadete jooksul, kuidas toimub ühe vana pehme mööbli restaureerimine. Taastamise objektiks on seekord nii nimetatud raadiomööbel. Raadiomööbel. See on poolenisti selline meelevaldne nimetus. See on 30-ndatel üks populaarne mööbli selline moderne kujundus, mida te siin näete, mida praegu meistrimees seob vedrusid ja siis üks selline väsinud polstriga tema sugulane on siin veel kõrval. Et kuna hästi populaarne oli vabariigi ajal raadio. Ta oli pea, et nagu pereliige ja tal oli alati selline eraldiseisev laud või eraldiseisev koht ja tähtis roll nagu elutoas, siis see on sisuliselt mööbel, mis oli siis koondatud ümber selle raadiolaua, kus siis pere käis kuulamas muusikat või uudiseid. Et see on sealt tulnud, et see on pea, et hellitus nimi võib öelda niimoodi. Ta on omaaegne selline moderne mööbel, et Art Deco sellise kurvika käetoega Art Deco mööbel. Nagu ma aru saan, siis siin võivad olla eks ju polsterdatud käepidemed ja siis puidust. Et tihti peale on kaks erinevat varianti, et kas on siis selline kinni polsterdatud käetoega või siis spoonitud käetoega ja lahtine, aga esineb ka spoonitud käetoega ja siit kinnisega. Kas see on midagi nüüd sellest väga eestimaist või oli selline mööbel ka mujal maailmas levinud? Ta on Eestimaale väga omane, seepärast, et kuna Saksamaal olnud populaarsed mööblikataloogid olid olemas kõikides Eesti meistrikodades ja siis sealt võttigi see eeskuju, et ta on, kui seda öelda, siis jah, ta on väga Eestimaale omapärane, et meie oma mööbel.
Kus Eestis valmistati toona sellist mööblit? Ennemalt korraks mainisin, siis enamus, kes olid sellised eesrindlikumad mööblitootjad, neil kõigil oli oma tootevalikus selline mööbel olemas. Lutherist alustades, mainides tuntumalt võib-olla veel Umbergi, et kõigil oli olemas. No praegu või kui populaarseks see nüüd praegu on jälle saanud? See populaarsus mööblil on, ta on tõusude mõõnadega alati, et nagu siin kõrvalt näha, on selle restaureerimisega väga selline protsess on väga pikk ja töömahukas, et siin ongi näiteks selle komplekti puhul on oluline, miks teda tehakse, on see, et tal on emotsionaalne väärtus, et ta on peres olnud juba mitmendat põlve ja see, et siis ei saagi öelda, et kas ta on populaarne või mitte, aga eks kes tahab omal stiili puhtalt mõnda interjööri kujundada, siis tema jaoks on kindlasti suur kirg leida endale just selles stiilis mööbel sinna. Millised nad välja on näinud siis originaalis? Et ma mõtlen, et milline on olnud see kangavalik ja värvitoonid? Kangavalik on olnudki selline, siin nüüd ei ole ka originaaltoon, aga see originaalkanga materjale toon, aga ta aimab järgi seda, mis siin võis olla. Et nad olid suht sellised lihtsa koelised, natuke robustsema koega, rustikaalsemad sellised pehmed toonid, natuke muster oli pigem sellise segasem ja sellist ornamenti aimav, aga mitte selgepiirilise ornamentiga, et pigem rahulikum. No kui nüüd keegi tahab restaureerida sellist komplekti, et millega ta peaks eelkõige arvestama? Eelkõige peaks ta arvestama sellega, et suure tõenäosusega tuleb siin ette näha, et tuleb teha rekonstruktsioon kogu polstrile. Et kui üks vedru on oma elu ja lõpetanud polstri sees, siis sisuliselt tuleb sealt kõigil lahkuda ja tuleb kõik otsast peale alustada. Et ainus, mis siis originaali veel jäljendab, on põhimõtteliselt vorm ja kui on käetoed natuke erilisema kujundusega, et siis poonitud või on, polstriga siin on, jah, siin on peaaegu 100%, siin on ainult see karkass ja jala otsad, siis jäävad originaal. No see komplekt, millega teie siin praegu tegelete, et millises seisus see teie jõudis? Meieni jõudis, kui nüüd viisakalt väljendada, siis tegelikuses nägi välja nagu rotipesa, et siin sisu füüsiliselt oligi sees ühe rotipesaga. Et ta oli väga palju vett saanud, roostetanud olid enamus metallosad ja käetoespoon oli väga-väga suures osas irdunud, viimistlus oli täiesti kahjustunud. Tööd oli palju, põhimõtteliselt esmapilgul oli juba näha, et tööd saab olema väga palju. Nii et te võtsite kõik need lahti, täielikult lahti ning... Jah, täiesti peaaegu, et algosadeks. Nagu meister kunagi ta lõi, siis sellise kuju ta võttis meie juures uuesti tagasi. Kui nüüd loetada need tööetappe ühe sellise mööbli taastamise juures, et mis need tööetappid siis on niimoodi? Selle sama komplekti järgi tööetappid ongi, et tuleb eemaldada vana kahjustunud polster, kaardistada sisuliselt ära, et mis detailid on võimalik säilitada. Siin õnneks oli väga suur osa võimalik säilitada, et siit ülevalt on näha, et teatud konstruktsiooni puitu on asendatud. Siis tuleb hakata täiesti otsast peale uued vedrud, uued vahekangad, mis siin sees on, uued rihmad ja nii edasi. Et siis hakkab vaikselt polster ehituma siia peale juba osavate käte abil ja siis vaheriie ja lõpuriie. Nüüd aga asumegi raadiokomplekti taastamise juurde. Kõigepealt vaatame üles poonitud käepidemete olukorra. Mis see spoon on võib-olla selgitad kõigepealt? No spoon on nüüd õhukene väärispuidust lõigatud puu, ütleme siis laast. Et jah, need on erineva paksusega. Et mitte nüüd väärispuitu nii palju raisata, et siis ikka odavam puit on siis kaetud väärispuidusfooniga ja siis jääb mulje nagu oleks ta siis väärispuidust. Just, aga sellel spoonil võivad ajapikku kahjustused tekkida. Ja antud käedu puhul ongi nüüd näha, et siit on irdunud siis spoon. Ja ongi küsimus, et mida sellega siis nagu ette võtta.
et kui on nüüd niisugune pisikene spooni kahjustus, et ega siis muud ei olegi, kui tuleb siit väike asendus spooni tüpp panna. Aga kui on nüüd niisugune kergelt nüüd serv nagu näritud, et siis ongi, et mida sellega nüüd ette võtta, et kas on nüüd mõtet hakata siia niisugust suurt spooni parandustükki tegema või lahendada see kuidagi teistmoodi, et on eri variandid ju näiteks, et panna veel näiteks siia shellakpulka. Shellakpulga miinus on ainukene, et on ikka rabe, et kui ta saab siia nüüd löögi, et siis ta võib siit minema lennata. Mis see shellakpulk on? Shellakpulk ongi ikka doneeritud shellak nagu. Ja seda tuleb nagu siis kuumutada ja siis niisuguse spaatliga siia kahjustatud kohta panna. Ja pärast saab seda siis lihvida. Ja noh, muidugi tuleb vaadata, et tonaaž oleks nagu õige. Et ei ole, jääks nagu väga häirima. Et vahapulgad on sul ka, mida nendega saab teha? No vahapulka siis saab kasutada analoogselt, ütleme, shellakpulgale. Et ongi nüüd, ütleme, nagu siin näha on, et see spooni kahjustus näiteks. Või kuskil on sul mingisugune pragu, naelaauk. Tihti peal ei olegi mõtet seda nüüd pahteldada, sest pahtlit nagu toneerida ei ole ka nüüd lihtsam kui kasutada, ütleme, shellak või vahapulka. Et see olenebki, et kes nüüd läheneb. Et kes nüüd paneb shellakid, kes paneb siia vahapulka ja kes siis teeb spooniga nagu selle paranduse. Et lahendus on erinevaid. Ja mis see nüüd kõige parem on, et kes see on nüüd oskab öelda? No originaalis, mis puiduspooniga tegemist on? Küljed on nüüd siin näha, et on tammega tehtud ja pealt on pähkel. Pähklispoon, jah. Ja viimistletud on siis ikka lakiga? Ja viimistletud on ta ikkagi lakiga, jah. Aga ütleme, et kui on see spoon on tegelikult korras, aga inimene tahaks hoopiski tooni muuta, kas mis variandid siis on? Noh, tooni muutmiseks on, et kui ta oli viimistus peal, et siis kas toon lakiga näiteks või siis viimistus eemaldada ja siis saab teda peitsida. Aga ise asi, kas nüüd vääris puit on mõtet, kas peitsida, et see on nüüd ise teema. Pigem ikkagi lakk? Pigem ikkagi minu soovitaks lakki. Kui on ikka vääris puit, siis vääris puit ja minu arst ei ole mõtet peitsida. Et toneerida. Aga see teine käepide, sealt on spoon sul eemaldatud. Jah, siin oli nüüd kahjustus nii suur, et siin ei olnud mõtet nüüd seda vana spooni säilitada. Ja lihtsam ja otstarbekam on see täielikult nagu siis üle spoonida. Nii palju on nüüd näha seda vana originaal spooni nagu siin käetoe alguses on. Ja mis sa selle käepidemaga oled nüüd teinud? No vana kahjustatud spoon on siit eemaldatud nüüd ja siin oli niisugune lugu veel, et siin jala otsast oli ka läinud nüüd see alusvineer. Et oli täiesti ära murdunud, rebenenud. Et selle alusvineeri nüüd sai ka asendatud siis uuega nüüd. Et nüüd järgmine etapp ongi, et peaks hakkama seda nüüd siis tasaki siis spoonima. Edasi vaatame, kuidas panna tiivani põhja kotiriiet. Tiivan on lahti võetud ja kokku liimitud uuesti. Ja on traatpõhi tõmmatud täielikult sisse uus. Peale seda tuleb kotiriie siia. Uuesti kinni kõik. Ja peale kotiriiet siis tulevad uued vedrud. Õmmelda uuesti. Sellepärast vanad on juba väga väsind. Kotiriiet saab igast kangapoest? Igast kangapoest on kotiriie, on vaheriie. Ja ütleme näiteks, kotiriie on selles mõõdus. Me lõikame selle kotiriide parajaks. Väikese varuga? No varu peab olema sellepärast, et ei taha vähe riskida, et jääb mingi jupp puudu. Ja kui meil on see nüüd siia nagu peale ära pandud,
siis me laseme, vanasti pandi küll teksidega, aga me laseme klamritega. Mis need teksid on? Teksid on sellised kolmnurksed naelad. Vanasti tehti kõik teksidega ja papinalidega. Pannakse tagune kinni ja siis hakatakse keskelt pihta. Keskelt ääre poole, jah? Aga peab pingule jääma? Ei. Vaadake, üks asi on see, kui me nii hakkame vedruse õmblema. Tõmbame siit, tõmbame sealt. Siis ta läheb juba ise pingule. Aga kuidas nende nurkadega on? Et need tuleb ka vist parajaks liigata? Ei, nurgad tehakse, kuidas ma ütlen teile? Et siin on mingi pusa ei jääks? Ei, pusa ei jää. Pusa ei jää, kuna. Olete. Alati tullakse keskel pea ja lõpuga ütleme niimoodi, et lõigatakse nurk nagu väike selg sisse. See venitatakse, ütleme näiteks nüüd niiviisi siia lõppu välja. Ma lõikan ta parajaks. Tõmbame ta väheke pingule. Ja alustame jälle nagu keskelt peale. Lõikame selle väikse nurgakese nagu sisse. Ja sellel on nagu ütleme näiteks nüüd see põhi alla. Väga ilus. Ja siia peale nüüd tuleb täielikult uued vedrud. Nüüd aga on kätte jõudnud kaua oodatud hetk nende jaoks, kes osalesid eelmises saate vaatajamängus. Antiigi kaupmees Jaanus Ida näitas just tassi ning küsis, et milleks sellist tassi kasutati. Õige vastus on, et tegu on nii nimetatud vuntsi tassiga, mis oli mõeldud härrasmeestele, kes soovisid juues oma uhkeid vuntse kaitsta. Õigesti vastanute vahel loosisime välja 250 eurost Ida Antiigi äri kinkekaarti. Ning nende omanikeks on Tiiu Rusi ning Ivo Lambing. Palju õnne teile, kaardid ootavad teid Väike-Ameerika 3, Virmalise tänav 2 Antiigi äris. Sellega ongi tänane saade läbi, uued teemad juba uues saates 2 nädala pärast.